Kan chim hrin lai. Khakha chim dingmi si ko cu. Hebrew ngan 12 chungah ummi ka si lo maw? Fa a simi cu ka dawtnak ka zaangfahnak thawngṭha a zummi i ka fa a simi cu ka duh lo ning in nun ahcun ka chim bak lai. Thawngṭha a zum lo i ka fa a si lomi cu ka chim lai lo ti. Kan fa si lomi cu nun kan chim lo si lo maw? Norway nan i papa fa nan chim rin bal maw? Hebrew ngan 12 ah. Cu ruangah thawngṭha kan zum i Pathian fa kan si ahcun Pathian nih nem deuh a kan chim lai. Nem deuh a kan chim lio ah zei kan rel lo ahcun kha chian deuh a kan chim lai, a hrang deuh in. Kan ngai rih lo ahcun chian deuh in a kan chim lai. Kan ngai rih lo a si ahcun Korin kha ngan panga hme pakhat in panga tiang ṭilmi a pa nupi bak a sualpi ruangah keimah Paul nih bia ka ceih cang. A taksa cu Satan kut ah au lo lo law Satan nih duh paoh hrawk ko seh. A thlarau cu Pathian sinah phan khawh nakhnga bia ka khiah cang, bia ka ceih cang ti cu. Cu ruangah Samson zong cu a taksa duhnak in zumlotu nupi a ṭhi. A mi Israel nih ral a ṭhi. A nu le pa le miphun Israel nih an chimmi zei ah a rel lo. Cu tikah cun Pathian nih nun a chimnak tampi um ko lai dah a ngai lo. Cu tikah a sam an tlong dih, a sam an kong dih, a sam kong dih lawnglawng si lo. A mi pahnih hmanh an chuah si lo maw? Kan duh tuk ko, kan duh tuk ko ai timi nupi ṭhi cu nupi ruangah mi pahnih chuahmi cu Samson pakhat lawng ka theih rih ke cu ka thei bal rih lo. Si cu tu ka duh ve sungpa na chim duhnak kha hi le kan chim duhmi kan ai pehtlai mi si kan ruah. Mah kha chim duhnak kha keimah kan pian te ding ah maw Tabo Samson te pawl le an comi vanram an co dingmi le Paul te pawl an co dingmi kha ai dang tin kan chim e. Mah kha zong tuin te ka si lo tin ka ruah. E mah kha khan Paul te pawl le Samson te pawl an umnak kha vanram kai dang lo sila Paul te pawl kan laksawng an comi thlahlei laksawng an comi dah si lai ti Pathian nih a lawmh lai ti ka si lo. Hebrew a ngan pahra, Hebrew 11, 35 in 40 ka rel tiang. Cu ruangah ka cawngmi TC vanlawng lehmat kha July thla chungah rat ka duh ahcun hman khawh a si ti lo ruangah Bangkok ah ka kal tak. Cu ti ahcun vanlawng lehmat a thar a dang in cawk a herh. A dang in cawknak ding lehmat cawknak ding phaisa ka ngei lo. Dollar thong kul le zero ka herh. Hi Pathian nih rian a ṭuannak thawngin ka u Angun pa he keimah he visa 13 ni ah ka kan chuahṭi i kan unau in German, Germany airline nih phaisa pek loin ka kir ka kir tik lawnglawng ah pek ding in dollar thong kha le zaruk man air ticket an ka chuahpiak. Special man caan an ka pek. Ka caan thiam ding si ti lo. Cu le ma co lo ah le si ko ban lo. Cu ruangah Melbourne kalnak Qantas Airline le man ka ka ngah ti lo ruangah Cathay Pacific Airline Taluk le man ka ka cawk i Washington CDC in ve Los Angeles, Los Angeles in Taipei, Taipei Hong Kong, Hong Kong in Melbourne ah kir ding si. Zanlei panga ah, zarhteni zanlei panga ah, December thla ni 22 ni zanlei panga ah phan ding si. Cu ruangah cun lehman cu cawk lo ṭha lo ruangah ka cawk i ka thil a nganpi ṭhomi kha Cathay Pacific, Cathay Pacific Airline kha vanlawng ka phorter i keimah cu kai ti loin Quantum Airline lehman a kha kha a lehman ngei lo pi amah ka kan tan si ka tuah. Luka ngan pakhat me 37. Pathian nangmah caah har tukmi thil pakhat hmanh um lo. Nothing is impossible with God. Pathian nangmah caah si kho lomi um lo. Vanlawng lehman kha ṭhutnak pakhat lawng ter law lehman cawknak phaisa ka ngei ti lo ruangah ka te Pacific Airline lehman hi ka pek hna lai mah kha an vanlawng kha ka chitter hna seh ti ka he tla ka cam ve. Vanlawng cu minung 700 le a tlummi si, minung cu an tam tuk. Mirang lawng te si. Australia mi zong Mirang, America mi zong Mirang. Thua ka rup Melbourne ah kal caah American pawl kan tam tuk. Cu ruangah seat ṭhutnak ka ngah kho lo ruangah le ka ngah kho lo mi si. Ka si lai ma kan tuah lai an chung vialte thla ka cam. Keimah a hmai ah ka phan cang. Cu tikah cun lehman cu ka ngei ti lo. Cathay Pacific Airline a sing yong lehman tonpi ka ta ko di. American pa pakhat a tlawl an ti. A ra a ra a ra absent a ra ti lai lo. Phung a rak chuak. Kongra ka phung a rak chuak ka kal man ti lai lo ti si. Cu ruangah lehman pakhat cawk ding ṭhaing pakhat ṭunnak pakhat a lo. Cu tikah cun lehman cawk ah ka ti. Lehman cawknak ka ngei lo, Cathay Pacific Airline lehman i lak ko law, lehman cu ka pe ko ka ti. A kura. Zeitindah dollar 3400 pe si cu dollar 3400 chim hna dollar ka ngei lo paisa ka ngei lo. Mah lehman lawng ah ka ngei cu ruangah nan airline na upa pawl kha nanmah le nanmah ka telephone i chawn law mah airline hmanh hi Cathay Pacific Airline le hmanh hi la u law nanmah le nanmah sinpi ding ah i ce ko u. Ka ti ama ka khan keimah ruangah kan sau pian ro an ra. Le ma ka telephone ka ni chawn ni chawn ni a donghnak ah dollar 2400 man Cathay Pacific Airline le man ka pe ma i Qatar Airline le man dollar 3400 man ka an ka chuah piak i phaisa pek ti lo i vanlawng ah cun ka ka he ka zuam. Tiah zarteni zarte zing zarte zing suimilam 9 phan zarte zing suimilam 9 phan i Cathay Pacific Airline le ma ka pek hna i Qantas Airline le ma ka ngah kan praise the Lord ka ti ka tu le ko ka Khrihfabu ka direct Melbourne ah khan phone ka chawnh airport in. Qantas Airline le ma ka ngah cu ruangah zingka suimilam 9 ka rak phan lai zat ka don. Friday Friday zan ah khan vanlawng ah suimilam 17 le minute 30 kan ra vanlawng ah. Ating ka le suimilam 9 zing 9 ka va phan taktak. Ka phan i ke Pacific Airline counter ah khan ka va kal i nan vanlawng nih ka thil ṭho nih a ra phorh. Atu Melbourne ah cu inn ah ka tlung lai, ka telephone number cu si, ka address ma ka si. A ra phan tikah ka tu nih nan rak ka kuat hram lai tiah ka chim tak hna i kei cu ka kal i camping tuahnak ah ram chungah kan kal cang. Ka thil cu cawn ni khan ni ah pakhat a rak phan. Cawn ni thum ni ah pakhat a rak phan i ka tu nih nan rak ka chiah piak. Phaisa fa ka man ka hal lo. Cu ruangah nangmah le keimah khoika dah kan kal, khoika dah kan phan, khoika dah kan um timi hi a zici ding si lo. Khoika ram ah dah kan um ti a zici dingmi si lo. Kan umnak hmun ah Pathian lungton ding. Zei rian dah na ṭuan? Zei rian na ṭuan zongah na ṭuannak hmun te ah Pathian lungton ding. Pathian ṭihzah, Pathian bochan, Pathian nawl na ngaih a si ahcun thluachuakmi nan si lai. Salm 128. Pathian a ṭihzah i Pathian a nawl a ngaimi cu thluachuakmi nan si, a titu cu Pathian si. Pathian a ṭihzah i Pathian a nawl na ngaih a si ahcun amah na ṭihzah i a nawl na ngaih a si ahcun a tuah khawhmi vialte le a ṭhawnnak vialte hi Pathian ca amah ca si lo. Amah cu kan pa a si. Nu le pa a si cangmi nih na ṭhawnnak le na fimnak le na thiamnak ah keimah ca keimah ca na ti lo. Na dawt cikcekmi na chungchuak na fanu na fapa caah na timi si. Chim herh loin na timi si cu. Kannih cu a fale kan si. Amah kan ṭihzah ko i amah kan bochan ko a si ahcun a ṭhawnnak le thil ti khawhnak vialte vancungmi caah hman a timi si lo. Michael ca si lo, Gabriel ca si lo, a dawt cikcek i a fapa neichun hmanh a pek cangmi nangmah le keimah ca a si tikah hmasa bik ah chim ka duhmi si. Cheuhra cheukhat kong hi pata a ṭuan lio i nih chim ding a har ngaimi si. A ngaite kan ti tiah cun. Kawlram ah MBC ah Cheuhra cheukhat kong hi 1991 ah MBC ah missionary ṭha pawl Kawlram i a ummi vialte kha Kawlram ah cun Regional Convention 22 Pahleiruk a rum lio si cu. Hleiruk a rum lio si. Mi nih panga cio nan chim lai ti. MDC ah Dasan Hall ah khan. Minung 16 mi nih panga cio nan chim lai ti cu. 16 cu panga in nan kal ahcun mi nih 80 a si cu. Mi nih 80 cu menmen lo. Ka mi nih panga chungah zei ka chim bia cun cheuhra cheu ka kong ṭhiamṭhiam ka chim. Zei ruangah Pahta a ṭuan liomi nih zei ruangah cheuhra cheu ka kong ka chim. Pahta kan ṭuan caah Khrihfabu kan ngei. Thluachuah vialte a ngeitu hi Pathian. Thluachuah ngeitu hi Pathian. Thluachuah kan petu ding hi Pathian. Aho dah thluachuah ka pek lai? Van thluachuah vialte ka thlen hnawh hna lai timi hi aho dah a ti? Cheuhra cheukhat fel tein ka biakinn thiang ah a rak chuahpimi cu van thlalang lei innka vialte ka ong lai i van thluachuah kan thlen hnawh hna lai. Pathian lih a chim bal lomi Pathian, van le vawlei rawk zong ah a bia rawk bal lomi Pathian nih bia kan kam ruangah thluachuah a cotu ding nangmah le keimah kan si. Thluachuah rel co lo a ngeitu Pathian nih bia kan kammi hi kan Khrihfabu nih co ve hna seh ti ka duh ruangah khuika ka phan zongah ka chim. Cu cheuhra cheu ka kong ka chim hnu ah ka chim hnu ah warning an ka pek. Pau caan a si cheuhra cheu ka kong chim hlah. Keimah nih ka chim ve mi cu thluachuah vialte a ngeitu Pathian si. Ka Khrihfabu zong ah ka chim lai, khuika ka phan zong ah ka chim lai. Zei ruangah? Thluachuah cu keimah bangka nih ka ngei lo, Pathian nih a ngei ruangah zei nan tuah le thluachuah kan pek hna lai tiah Pathian nih a bia kan kam ruangah ka pawng ah ummi ka u ka nau, ka fa ka nau, ka church member thluachuah co seh ti ka duh ruangah ka chimmi si. Pathian nih thluachuah pek seh ti ka duhpitu ruangah ka chimmi si tiah kan lem hna. Cu lio cun 1991 tabaw an bau nai lai lo. Zeitik lawng ah tabaw an bau? Kum kua rau nu 82,000 lawng ah tabaw an bau. Cu ruang MCC ah mission secretary ka ṭuan lio si. MBC nih sapa kan caah caan na kan pek lai. MBC pata vialte na rak kan cawnpiak lai. Cheuhra cheu ka ko na rak kan chim lai tiah caan rak ka pek ṭhan. Kum kua ro hnu ah cu tik lawng ah MBC pata vialte an au khawh chung an au. San hall ah minung thong ka le zanga rong si lai. Ma cheuhra cheu ka kong ka chim ter ṭhan. Tukum 19, 2010, 2010 in kum, kum ruk chung zeidah ṭawan ka pek. Cheuhra cheukhat thlaithar peknak kong vialte ca ṭial law Kawlram chungah ummi Baptist pastor vialte na kan cawnpiak peng lai. Kum khat ah vei thum na kan cawnpiak lai an ti. Ruangah kan hnulei May thla ka Lasu ah pastor 300 cawnpiak ding ah ṭawan ka pek ka va cawnpiak hna. A ve ni nak Rangoon ah pastor 300 nan cawnpiak lai an ti ka cawnpiak hna. Dr. Simon Bau Kha he keimah Reverend Dr. Ata Kule a dang vialte cu doctor an si ke cu zeihmanh ka si lo. Mah kha cheuhra cheukhat le thlaithar le pehnak kong kha a dang na kan cawnpiak lai lo, mah kha na kan cawnpiak lai lo. Atu September thla ni rian in ni le khat tiang ni li chung Mandalay ah na kan cawnpiak rih lai an ti. Norway le Denmark nih an ka sawmnak Denmark nih an ka sawmnak hi bukiang ka tuahnak kum khat le cheu si cang ka kal lai. Ka ṭialmi page a tlawmte a hmete an ṭial i page 21 si. Mah peknak kong ka ṭialmi cu a tlawmpal a ngan deuh ṭial ahcun page 50 si lai. Mah kha ka ṭial ka ṭial i NBC ah ka pekter hna i cauk in an tuah mah kha Reverend Simon nangmah nih rak cawnpiak ko hna mah kha rak rel piak ko hna ti ka kal. Hi tutan September thla ni riat ni kua ni hra ni hleikhat ni li chung an cawng i an dih cang. Cu ruangah hika hmun ka rak phanh tik zongah hika i a phanmi kan pa kan nau le ka Pathian nih thluachuah van innka le van thlalang vialte hong sehlaw thluachuah hi a phiat in phiat hnawh hna seh ti kha ka duh ruangah ka chim ṭhan. Duh bikmi pakhat cu zeidah a si ti si ahcun Salm 14 a hme pakhat ah zeidah kan hmuh? Pathian a um lo a ti cu mi cu mi hrut a si ti lo maw? Hika hin nungak panga hi zinan si A za i an i kel le kel lo nak i a bik ah timi cu khakha cu nungak hrut an si ti nu hrut panga ngaknu fim panga ngaknu fim panga timi cu Pathian a zummi kha chimduhnak si. Ngaknu hrut a timi cu Pathian thawngṭha zum lomi kha chim duhmi si. A zeiruangah zinan a za a hlei fang ngaimi put lo tiah si ahcun zinan zinan tampi a put lo kha zinan tampi a put lo kha chim duhmi nakin a chim duh a chim duhmi nakin kha nungak nu panga kha nungak hrut an si. Nungak hrut panga an si ti mah kha bik ah si. An hruh ruangah an i put lomi si. Ruangah mi hrut timi le nungak hrut timi cu a kha komi si. Salm 14 nih cun Pathian a um lo a timi Pathian a zum lomi cu mi hrut an si a ti. Nungak hrut a ti cang ahcun a zum lo thawngṭha zum lo tu tahchunhnak a chim duh bikmi si ti thei ka hmuhmi si. Ruangah ho nih dah a chim ti ah cun Jesuh hrimhrim nih a chimmi si. Jesuh nih mi hrut a timi cu amah a zum lomi kha chimmi si. Zinan a hleivuan a put lomi cu a hleivuan a put lo ruangah khan si bik loin mi hrut a si caah khan a putmi si. Vok nawncek ah a bualmi cu a bual caah khan vok a si lo i vok a si caah khan nawncek ah a bual. A bual lo lio zong ah vok ṭhiamṭhiam, a bual lo zong ah bual zong ah vok ṭhiamṭhiam. Jesuh nih a chim tikah khan mei in tisa mei in a za i zeiti lai nan si a za le a za lo an i put le put lo a li le kan ah a chim nain nungak put le nungak fim timi a chimmi kha a dikah hmuhter timi hi Bible code ka lak nak ahcun kei cu ka chim tawnmi a si. Zeiruangah ti a si ahcun a hrut mi hrut a ti paoh ahcun zei le tahchunhnak kan hmuh rih. Mi hrut nih cun thasei ah inn a ser ti cu. Mifim nih cun lungpi cungah inn a ser ti cu. Lungpi ah lungpi cungah inn a sak ruangah khan mifim a ti lo i mifim a si caah lungpi cungah inn a sak ti khi Jesuh nih a chim. Thasei cungah inn a sak caah khan mi hrut a si a ti lo i mi hrut a si caah khan thasei cungah inn a sak ti kha Jesuh nih a kan cawnpiakmi kha kan hmuh. Cu ruangah hika hin a chim duh bikmi khi puan cu nungak fim panga le nungak fim panga kong hi a kan chimmi si. Cu ruangah Farasi mi pawl nunnak kan zoh si ahcun anmah ziaza ṭhatnak i vancung phak ding an i tim si lo maw? Anmah ṭhatnak i vancung phak an i tim ruangah nawlbia pahra he kan tuah kho ti an i ruah cu. Nawlbia pahra hnu ah a dang nawlbia zulh ding zaruk hlei zong an i tuah rih cu. Cu tikah kan thiang zau lai, kan thiang thiang hmanh ah kan thiang. Benjamin miphun thiang kan si an ti cu. Asinain Pathian nih an thiang lo ti cu. Zeirungah Roma ngan pakua, Roma ngan pakua, me 29 30 kan kan rel a si ahcun Judah mi nih cun an ziaza an ṭhatnak in vancung pennak Pathian hmaiah thiamco an i tim ti. Sinain an co kho lo ti. Jentail mi nih cun nawlbia kan tuah kho lo ti kha nih theih i thawngṭha tu Pathian tu kha an zumh. Cu ruangah nawlbia tuahnak in ṭhatnak co a timmi Judah mi kha an tei hna ti cu. Cu ruangah Pathian nih Pathian nih nangmah le keimah hell in vancung kan phak khawhnak dingah a rak kan khamnak cu kanmah tuah khawhnak thawng a si lo si lo maw? Kanmah tuah khawhnak thawng a si lo, amah velnge zaangfahnak thawng a si timi thawngṭha a zummi le a zum lomi a zummi cu mifim ah chiah a si i zumlotu cu mi ṭhalo le mi hrut ah chiah a si. Ezekiel a ngan pathum a malaria kan rel a si ahcun mi ṭhalo pa cu na chim lo ahcun a thi ko lai ti. Ezekiel a ngan 18 a mei pali ah nan rel ahcun thlarau vialte cu Pathian. Pathian keimah nih ka pain dih. Thlarau vialte aho thlarau si zong ah keimah nih ka ngeh dih. Mi ṭhalo thlarau cu a thi ko lai ti. Cu mi ṭhalo thlarau a timi cu zei a si? Pathian velngeihnak timi hi Jesuh a thi hnu lawng ah maw um? Jesuh a thi hlan ah um maw? Eden dum chungah Pathian velngeihnak um lo maw? Adam le Evi nih zeiruangah thingthei na ne ti? Na ka pekmi Evi ruangah ti. Evi ka zei ruangah chakra te dah nang thingthei na e ti? Rul ruangah ti. Si lo maw? A maw si peng cu. Cu tikah cun Adam le Evi nih Pathian sinah bawmhnak an hal lo. Kan ngaithiam zong an ti lo, bawmhnak an hal lo. Asinain Adam le Evi nih thinghnah an lo i an i hruk si lo maw? An ningzah an ningzah a phen kho maw? A phen kho lo. An sualnak ruangah a ṭaptu zong Pathian. An sualnak ruangah Eden dum ah a hmasa bik raithawinak a tuahtu zong Pathian. Pathian nih sa a thah, a phaw kha a lak i Adam le Evi nih bawmhnak an hal lo nain an ningzahnak kha phen dingah a khuhpiak hna ti lo maw? Saphaw in an i hruh ding kha khuhpiak hna ti cu. Curuangah khakha Pathian velngeihnak Genesis chung zongah kan hmuh. Cu ruangah kan pa Abraham zong nawlbia tuah khomi ruangah kham a si maw? A si lo ti. Abraham zong nih Pathian a velngeihnak kha a zumh i cu a zumhnak ruangah thiamco a si ti cu. Cu ruangah hika zawn ah hin phu le fim hi a bik ah nungak phun panga le nungak fim panga hi a chim a bik ah a major cu nungak panga a hrutmi le nungak nungak a hrutmi nungak panga le a fimmi nungak panga kong kha Jesuh nih a kan chimmi a si. Uico le vok bantuk a si. Thase cungah inn a sami le lung cungah inn a sami bantuk a si. Ame 38 le 39 ah khan mi ding hna nih an zum lai i an nung lai. Mi ding hna nih an zum lai an nung lai. Sihmanhsehlaw a lenmi hna cungah cun ka lung ah ka lung a lawm lo. Sihmanhsehlaw kannih cu a let i a tlaumi kan si lo. Zumhnak thawngṭha zumhnak ngei i zungzal nunnak ngeimi tu kha kan si ti cu. Curuangah Baibal nih a chimmi ka mi ding hna nih an zumh lai an nung lai timi cu ni hna kan rel cangmi Pathian nih kan phu ti kan to lo pi laksawng na sual lo tiah bia a khiah. Kanmah kan ding kho lo, Pathian nih mi ding ah kan chiah. Mi ding ah kan chiahnak thawngṭha kan zumh ah khan zungzal nunnak a si. Ka mi ding hna nih an zum lai i an nung lai ti cu mi ding ah kan chiahnak kha thawngṭha a si. Ka thawngṭha kan zumh ah khan zungzal nunnak a si. Sihmanhsehlaw a let i a tlaumi hna cungah ka lung a lawm lo ti. A let i a tlaumi, a let i a tlumi a timi cu zei a si? Mi dingah Jesuh thisen thawng in kan sualnak cazin chungah kan sualnak um ti lo ruangah kan phu kan tor lo pi sual lo ah kan chiahnak thawngṭha kan zum lo ah khan a letmi a ti, a tlumi a ti. Sihmanhsehlaw kannih cu a let i a tlumi kan si lo. Mi dingah kan chiahnak Thawngṭha kan zumh i khamhnak a hmumi tu kha kan si a ti. Cu ruangah a let i a tlaumi, a let i a tlumi, a let i a tlumi a timi cu thawngṭha mi dingah kan chiahnak a velngeihnak thawng Jesuh thisen ruangah kan sualnak cazin Jesuh thisen nih a thianter i kan phu kan to lo pi laksawng na sual lo tiah mi dingah kan chiahnak thawngṭha kan zum lo, kan lehkhan lo, kan co kan lehkhan lomi kha a let i a tlumi si timi si. Curuangah Hebrew a ngan paruk, a me pali in pakua ah Hebrew a ngan paruk a me pali in paruk ah zeidah chim? Vancung laksawng a ter cangmi Thlarau Thiang Thlarau a co ve cangmi annih cu an tlu. Sual ngaihchihnak ah an phan kho ti lai lo. Hell ah kal an lawng cang. Cu a chim. Ka khan vancung laksawng a tep cangmi a ti cu. Vancung laksawng cu Jesuh Khrih si lo maw? A tepmi rawl nan chumh i ti hang me thaw le thaw lo nan tep. Ve nga hrawng nan tep lai. Nan ei cang maw? In ti hna ning law zei nan ka lel lai? Ei hlah, tepmi cu ei si lo. Vancung laksawng a tep cangmi timi cu Jesuh Khrih thawngṭha a theih, Jesuh Khrih kong a theih, a kong a zum men lai. Thawngṭha a zum lo poah ahcun hell ah chuak ko. Cu zong cu a fiang ko lo maw? A fian lonak cu Thiang Thlarau a co ve cangmi annih cu an tlu, sual ngaihchihnak ah phanpi khawh an si ti lai lo. Zeiruangah Pathian Fapa ka vailam ah an khenh chih ṭhan caah hell ah an chuak ko lai ti ka Baibal nih a chim. Thiang Thlarau a co ve cangmi timi kha ka zawn i Thiang Thlarau a co ve cangmi a timi cu zungzal nunnak a ngeimi Thiang Thlarau a co vemi timi si lo. The power of the Holy Spirit Thiang Thlarau ṭhawnnak an cung a tlung. Thiang Thlarau ṭhawnnak an cung an co. A dam lo, thawngṭha bia a zum lo, zungzal nunnak a co lo, thla kan campiak. Thlarau ṭhawnnak a cung ah tlung. Cu ruangah a dam lo. Thawngṭha zum lo ahcun hell ah chuak ko lai. Thawngṭha zum lo, thla kan campiak. Nau a nge kho ti lomi kum 15 si cang. Thla kan campiak. Thlarau ṭhawnnak tlung. Nau a puai fa ngei bak. Panga zong nge ko lai. Thawngṭha zum lo ahcun thlarau ṭhawnnak ruangah fa ngei zong ah zungzal nunnak co ko lai lo. Vancung a phan ko lai. Ka chimmi si. He shall receive the power ti cu lamkaltu a ngan pakhat nih pariat kha rel u law vancung ah ka kai lai, Thiang Thlarau ka rak thlah lai i cu Thlarau nan co tikah ti lo maw? Jesuh Khrih van ah kai tikah Pathian sinak vialte van ah kai dih maw? A kan umpi mi um lo maw? Um, Pathian Thlarau in kan umpi ko cu. Thiang Thlarau nan co tikah timi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak power nan cungah tlun tikah timi si. Khakha siangpahrang a pahnihnak a ngan pahnih a hme pakua rel u law fiang tein a si. Elisha nih profet Elisha nih profet Elijah kha van ah cuai na si tikah keimah hi Thiang Thlarau let hnih in ka pe ti Thiang Thlarau let hnih in ka pe Thlarau let hnih in ka pe ti cu a nungmi thlarau cu let hnih le thum um lai maw? Um thiam lo. Thlarau ṭhawnnak power let hnih chim duhnak. Cu ruangah Elijah nih van ah cuai ka si tikah na ka hmuh ahcun na co lai ti cu. Elijah Pathian nih a cuai tikah Elisha nih a hmuh. Vawlei cung a nun lio ah Elijah cu thlarau ṭhawnnak in miracle 16 a tuah. Elijah, prophet Elijah van ah cuai simi nih let hnih cu 32 si lo maw? Elijah a nun chungah 31 a tuah. Let hnih a tlinnak ding pakhat bau rih. Elisha a thi, thlan an cawhpiak an vui, a thlan a rawk dih, a thlan a tla. Cu ruangah Eli, prophet Elijah a ruh vialte, a hnak ruh, a lu ruh vialte a lang dih. Thlan khur kha ka ti no. Khaka ral an i do, ral an thahmi pa kha thlan cawhnak caan a ngei ti lo ruangah kha thlan Elijah thlan kua kha an lot. An lot te ka pa kha thi taktak cangmi si. Elijah a ruh le a thimi pa ruak ai ton tikah thlarau nih rian an ṭuan ṭuan i a thimi pa kha thaw in nung ṭhan. Cu tikah 32 a tling cang si lo maw? Cu ruangah Thiang Thlarau a co ve cangmi an si, annih cu an tu ngaihchihnak an phan kho ti lai lo timi cu thawngṭha a zum lomi chim a si. Peter kuan nih a nga pahnih, a me 22, a me 19 22, uico a simi cu a luak ei ṭhan, vok a simi cu nawncek ah a bual ṭhan bantuk an si. A hnu ah an si caan lio cu kha hlan ah na sinak hna an zual deuh ti. Vok le uico cu zumtu tah hmelchunhnak maw zumlotu hmelchunhnak? Zumlotu hmelchunhnak zei ruang uico nih a luak ei? Uico a si ruangah ei cu. A ei lo lio zong ah uico si ko. Vok cu zei ruangah nawngcik ah bual? Vok a si ruangah bual. Nawncek ah bual ruangah vok a si lo. Cu ruangah vok te hna, cu meheh te hna, cun uico te hna cu muinak ti te hna cu zumlotu tahchunh a si. Zinan si um lomi mei-inn te hna cu zumlotu tahchunh a si. Zumtu tahchunhnak cu vawlei ceunak si lo maw, tuu si lo maw, tlang. Cite, mei-inn, ceunak ti bantuk kha zumtu tahchunh ah a si. Tuu, fapa tlau, fapa, phaisa zumtu tahchunh ah a si. Phaisa le tuu le fapa a tlau i a tlau lan maw? Tlau lan lo zei ruangah zumtu tahchunhnak si ruangah tlau lan ko. Thingkung Johan 15 keimah cu mitsur kung ka si nannih cu a nge nan si. A the a tlai lomi a nge a the a tlaimi nge tam chinchin a tlai dingah a the a tlai lomi nge kha Nam in an tan lai i mei ah an khangh lai i a tlaimi nge kha a tlai chinchin lai ti si lo maw? Mitsur kuang cu Jesuh Khrih a nge pahnih phun hnih. A the a tlaimi nge cu thlarau, thlarau sinak a si. Thlarau duhnak. A the a tlai kho lomi nge cu taksa duhnak a si. Taksa duhnak kha Pathian bia nih vainam Pathian bia vainam nih a tam i a tan i thlarau ṭhawnnak mei nih a kangh peng a si ahcun a the a tlaimi nge thlarau nge kha tlai chinchin lai. Ka chimmi si. A the a tlai lomi kum vialte hna kha hau tuah lo vawlei hna nawh tiah dum ngeitu nih dum cawngtu pa sinah a chim. A si maw? Aho maw hau lo? Aho aho maw? Hau hlah. Te ruangah hau lo. Non kum khat te non ka pek chap la te. Dum cawngtu nih nawn ka pe rih lai ti ka tuai rih lai ti. Cu ruangah cucu mission strategy si. Nanmah nanmah leng lang sun si lo maw? Telemark area nih hin Rakhine ram ah mission nan thlah lai. Kum nga kum nga missionary nan ṭuanter. Okatha le mission director nih nan va check lai. Pakhat man riva na si le ri lo. Corona ting khat a dih cang. Alaka Naka Naka ram ah kan i ṭhial lai. Rakhine ram ah mission kan ṭuan ti lai lo nan ti lai. Cu tikah zei a ti? Missionary nan thlahmi pa nih zeitluk dah thawngṭha bia a chim cang, zeitluk dah mi nih an lehkhan cang ti a theih cu. Khrihfa a rak si ding cang zong a theih lai. Cu tikah cu ka hngak rih u ka bawipa le hna ti ka tuah rih lai, nawn ka tuah rih lai, kum kha ka ngang rih u timi kha mission strategy a si. Cu tikah cun pulpit chungin a the a tlai lomi kung vialte hna ka hau tuah lawng vawlei hna an hau tiah nu ngeitu nih dum cawngtu pawl sinah chim tiah hla an sak tikah cun Pathian duhning kan nun khawh lo lio ah kan thi a si ahcun hell ah kan chuai lai. Pathian duhnak kan tuah khawh ciammam lio ah kan thi ahcun vancung kan co lai tiah kan ruah. A si maw si lo? Kanmah tuah khawhnak ruang vancung phan si maw? Tuah khawh lonak ruang hell ah si maw? Amah vel ngei zaangfahnak thawngin ngaihthiamnak man loin ka hmu cang. Ka thlarau nih thilri dah a ṭhum cang. Kalvari ah ti ko cu. Thlarau khamnak simi hna nih hin kanmah tuahnak ṭhatnak thawng in a si lo ruangah an i porhlaw le khawh in thil pakhat hmanh lo. Porhlawt a duhmi cu Bawi Khrih nih a tuah cangmi tu ah khan i porhlawtmi ko ti cu. Pathian a velngeih zaangfahnak thawng i a velngeihnak zumhnak thawng in khamnak nan hmuh. Khamnak nan si cu, kham nan si cu, nan thlarau kham a si cu, hell mei in luatter a si cu, nan tuah khawhmi ruangah a si lo, thil ṭha nan tuah khawhmi ruangah a si lo, amah nan i bochan caah a si. Nanmah tuah khawhmi um lo caah i porhlawt ding um lo ti cu. Kha khamnak kong ah a fian lo na nan fian lo na le do suri do. Kan hal khan lo. Khamnak ti theng si lo thlarau kong he pehtlaih in zong si lo te. Eh, thawngṭha bia kan ngai tik.